Паян Ҫеҫпӗл предприятире ҫӗнӗ цех ӗҫлеме пуҫларӗ. Цистернӑсене сӑрлакан уйрӑмра Иван Моторин премьер-министр пулса курчӗ. Ҫӑнӑх, газ, цемент, комбикорм, хими хатӗрӗсем. Ҫеҫпӗл предприяти кӑларакан автоцистернӑсемпе тата ҫурма прицепсемпе тӗрлӗ тытӑмра усӑ кураҫҫӗ. Пахалӑхлӑ, анчах хаклӑ мар. Аталанун тӗп ҫӑлкуҫӗ ҫакӑнта. Калӑпӑр, юлашки вӑхӑтра цистернӑсене хамӑр ҫӗршыв алюминийӗнчен тӑваҫҫӗ. Унчченхи пек Германирен кӳрсе килнипе танлаштарсан ку вунӑ хут йӳнерех ларать. Иван Моторина тимӗре шӑратса ҫыпӑҫтаракан цех ӗҫне кӑтартрӗҫ. Ку технологипе Раҫҫейре урӑх никам та усӑ курмасть. Ҫакӑн пек ҫыпӑҫтарнӑ тимӗр кӑшкарне улӑштармасть, сывлӑша вараламасть, хушма материалсем те кирлӗ мар. Ку мелпе кирек мӗнле метала та ҫыпӑҫтарма пулать. Унччен цистернӑсене алӑ вӗҫҫӗн ятарлӑ аппаратпа сӑрланӑ. Ку икӗ сехет йышӑннӑ. Халӗ ҫакна йӑлтах робот тӑвать. Ҫур сехетре ӗҫе вӗҫлет вӑл. Ҫӗнӗлӗхсем тавар хакне йӳнетме, ҫавна май предприятие кал-кал аталанса пыма май параҫҫӗ.